Үтүө киэһинэн Алексей Михайлович ый аайы ый бастакы аҥарыгар тахсар социальнай ситимнэринэн нэһилиэнньэни кытары быһа кэпсэтиибитин эмиэ саҕалыыбыт, атырдьах ыйынааҕы кэпсэтиини. Уонуттан бастатан туран бу кыратык эфирбит хойутаан саҕаланна. Үтүө киэһинэн күндү биир дойдулаахтарым Лена, сатан туран бу эфирга хойутаан таххыппыт нэһилиэк баһылыктарын кытта специалистары кытта сүбэ мунньах буолла. Ити Таркаайыга Маркаһилиэктэн мунньахтаама киирдибит. Бу саҕаланыан иннинэ ыйытыылар бэлиэр киирэллэр. Оскуола оҕолоро быйыл хайдах үөрэниэхтэрэй диэн үгүс элбэх киһи ыйытта. Онтон билигин дойдубутугар пандемия, республикаҕа биһиги бу Атырдьах ыйын 14 күнүгэр дылы иккис этапка барбыт. Оннуттан кэккэ хааччахта киирэн тураллар. Онуттан балаҕан ыйын бастакы күнүгэр биһиги оҕолорбут уһуйааннарга уонна оскуолаларга хайдах үөрэниэхтэринэн элбэх киһини төрөппүтү долгутар. Онуттан республика үөрэҕириитин министерствотын быһаарыытынан бу хас да модель көрүҥэ бу үөрэтиллэ сылдьар. Отон Биһиэхэ Ньурба оройуонугар мин санаабар балаҕан ыйын бастакы күнүттэн үөрэх процеһа саҕаланыа. Ол гынан баран бу кэккэ уларыйыылар баар буолуохтара. Ол курдук оттон бу малокомплектнай класстар диэн улаатыттан 15 оҕо үөрэнэр курдук биһиги тэриниэхтээхпит. Тыа нэһилиэктэрин оскуолаларыгар ол модель өккө барсыаҕа. Онтон бу Ньурба куоратыгар уонна Антоновка Ленэтигэр икки варианынан икки сменаны үөрэнэрбит буолуо. Оҕо уһуйааннара эмиэ оннук. Аха. Уонуттан биллэн турар барыларын долгутар билигин бу коронавирус COVID-19 боппуруоһа. Билигин бу Ньурбаҕа балаһыанньа хайдаҕай диэн элбэх киһи ыйытта уонна тастан кэлбиттэр изоляцияҕа билигин сыталлар дуо дииллэр. Так, оттон билиҥҥи бириэмэҕэ Бүгүҥҥү күн туругунан бу коронавирус ыарыыта Ньурба оройуонуттан бара илик, манна баар. Бу нэдиэлэҕэ биһиэхэ оттон кэккэ положительнай лабораторияны бигэргэтиллибит анализтаах дьонно билиннилэр. Оттон билигин бу биһиги инфекционнай балыыһабытыгар туох түөрт киһи баар. Уонуттан бэҕэһээ эбиэккэ биһиги икки аҕам саастаах киһибитин дьоннорбутун биирин пульмонологическай отделение, биирин клиническай балыыһаҕа санитарнай рейсинэн ыыттыбыт. Онуттан бүгүн күҥҥэ биир положительный результат билиннэ. Онуттан билигин даҕаны биһиги быраастарбыт инфекционнай отделениеҕа, провизорнайга болҕомтолоохтук үлэлии олороллор. Оттон этиэх тустаахпыт кэккэ бу кэнники бириэмэ Дьокуускай куоракка бу ыарыы кыратык да буолла биир таһымҥа турар буоллаҕына улуустарга барда диэн бэлиэтииллэр. Оттон биһиги Бүлүү бөлөх оройуоҥҥа бу кэнники бириэмэ Сунтаар, Үөһээ Бүлүү уонна оттон бу биирдиилээн көстүүлэр биһиги оройуоммутугар. Онон оттон специалистар быһаарыыларынан бу завозной, ол ата кэлии, ол курдук оттон Дьокуускай куораттан, бу атын оройуоннартан, атын республика таһыттан регионтан кэлбит дьонтон бу контактар бааллар. Да билигин куттал баар. Иккис мин санаабар бу туга волната бу атырдьах бүтэһигэр балаҕан ый хаҕыллынарын буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ оттон бу бэйэбит биһиги сабаҕалааһыммыт. Элбэх киһи бу уоппускатын ылан, проеһын туһанан бу Сочига, Крымҥа, курорка бардылар. Онтон ол кэлли ол кэллэхтэринэ биһиги оттон кэтээн көрүүнү уонна мониторингы күүһүрдүөхпүт. Оперативнай штаб уже дьаһаллан туран, Ньурба оройуонун киинэ. Бу республика таһыттан кэлбит дьоннор бастатан туран ПЦР-га анализтаах буолуохтаахтар. Уонна манна кэллэхтэринэ 14 күн кинилэр самоизоляция барыахтаахтар диэн биһиги рекомендация биэрдибит этэ. Онон хас биирдии киһи оттон бэйэтигэр бэйэтин доруобуйатын бэйэтэ кыһаллыахтаах чугас дьон туһугар уонна кини бэйэлэрин дьонно-сэргэ кыһаллар буоллаҕына кэлэн баран анализ туттарыахтаах уонна икки нэдиэлэ самоизоляция ыытыахтаах. Бу ыйыталлар хеп иккис волна буоллаҕына тоҕо школа аһылларый диэбиттэр. Ити кэпсээбиттэр. Оттон билигин бала официальнай туохтааҕын оттон барыта прогноз өттө. Бу вирусологтар да буоллун, дойду вирусологтара, аан дойду вирусологтара даҕаны оттон бары прогноз биэрэн олороллор. Оттон билигин буоллаҕына статистика көрдөрөн Россия үрдүнэн бу контактаах положительный результаттаах дьоннорбут урукку ыйдардаах кыралар хэптэ. Ол гынан барыта пока прогноз. Оттон дьэ оннук кэлэр буоллаҕына мин санаабар өссө хааччахталар киирэллэрэ буолуо. Онон биһиги барытыгар бэлэм буолуохтаахпыт. Бүгүҥҥү күн туругунан биһиги оттон ИФА аналиһы ыла олоробут, бэйэбит оройуон балыыһатынан. Бүгүҥҥү күн туругунан 160 киһи туттарда. Хэптэ. Уонна оттон туох бу биһи оройуоҥҥа коронавирус кэлиэҕиттэн 2202 анализ туттардылар дьоннор. Онтон была 2000 чордун үһэ отрицательнай уонна чордун түөрт положительнай буолла. Уонна өссө даҕаны билигин 12 анализпыт үлэҕэ баар. Республика статистикатыгар тоҕо киллэрбэттэрий дииллэр? Так, итиннэ элбэхтик быһаарыы биэрэн турабыт. Мин эрэ буолбакка, оройуон главнай враһа уонна Роспотребнадзор салайааччыта Галина Михайловна итиннэ икки категория. Ол аата температуралаах, өллөр, тыынарыгар ыарахан, бу уонна ПЦР-га, Дьокуускайга лабораторияҕа бигэргитиллии положительный результат киһини ыарыһаҕынан ааҕаллар. Онтон туох даҕаны температурата суох, бэйэтин үчүгэйдик бу туруга үчүгэй, киһи ол гынан баран положительнай анализтаах киһини бу кинини вирусоноситель дииллэр уонна бу туохха киллэрбэттэр. Бу республика статистиката киллэрбэттэр. Биһиги элбэхтик иннэ туруорустубут, элбэхтик ыйыталастыбыт. Бу кэнники бириэмэ тоҕо Ньурба бу Ньурбаттан положительный результаттаах симптоматикалаах дьоннорбут тоҕо бу туохха киирбэттэрин диэн ону буоллаҕына республика үрдүнэн үс лаборатория баар. Ол туруорса сатыыбыт тоҕо бу статистика суоҕуй диэн. Бу кэнники күннэргэ таҕыста дии статистика. Чкаловка саха ынаҕын киллэрии туһунан диэн боппуруостар уларыйаллар. Аха. Оттон дьэ билигин хаамай биһиги кыстыгы хайдах туоруур боппуруостара эптэ. Билигин бұл оттон бу ыдьыҥҥа хамыр түспэтэ. Онтон дьон хабаҕалыырынан ыдьыҥҥа хамыр даабатах буолу үстүө. Нэдиэлэҕэ хаха сүөһүтэ казенный учреждение салайааччылара кэлэн бардылар. Артемьев Александр Еремеевич уонна Марков Олег Петрович уонна тыа хаһаайыстыба министерствотыттан сүөһү иитиигэ учреждение үлэһиттэрэ кэлэннэр биһиэхэ бу Чкаловка таххан Чкалов сирин уотун, ходуһатын, мэччирэҥин көрдүлэр. Оттон Артемьевтэн үс, үс төгүл бу төхтөрүйэн Амма улууһун салайбыт киһи министринэн үлэлии сылдьыбыт киһи улахан опыттаах киһи көрөн баран дьэ алдьархайдаах сүрдээх киэҥ уонна оттон баай сирдээх уоттаах дьоннорбут эбит диэн сөбүлээтэ уонна оттон биһиги итиннэ быһаарыныы ылынныбыт быйыл сылга хатанар хатаннаҕына биоһон төбөнү хака боруота ынаҕа аҕалан туруоран Чкаловка түөлбэлэммит биһиги хака ынаҕын тэнитии боппуруостары үлэлэһиэхтээхпит. Быйылгаттан үлэлэтэ кэпсэтии барда. Икки хамнаһан төлөнөр үлэһиттээх. Уонна ол кэнниттэн кинилэр кыһылланнараатыгар Айсен Сергеевич үлэһэн бу хорудах биэрэн ол кэлэн бардылар. Онон буоллаҕына тохсунньу бастакы күнүттэн Степан аатынан Ылгыһа государствоттан үттэн кэлэр. Онон оттон биһиги үлэлэргэ өр сылларга туруорсубут үлэбит түмүктэнэн эрэриттэн үөрэбит. Уонна оттон кэлэр нэдиэлэҕэ хаҥа Михаил Викторович Никифоровка ити боппуруостарга уонна ТХС министригэр Александр Павлович Атласовка көрсүөхтээхпин. Сөп. Салгыы ыйыталлар. Тэрээһиннэри биһиги Улуу Кыйыга бу балаҕан ыйын үһүс күнүгэр оҥоруохтаахпыт, иккис үһүс күннэригэр. Оннуттан Ньурбатыгар итиннэ этии киллэриллэн турар этэ, оннуттан билигин үп-харчы суоҕунан сибээстээн. Те Николай Николаевич аатынан Чусовской сквер пока быйылгы сылга суох эбит. Кэлэр сылларга биһиэхэ айыахпыт. Но гынан баран бу Николай Николаевич Чусовскойу үйэтитэр боппуруостарга киниэхэ бу биһиги Октябрьскай нэһилиэккэ кини аатын сүгэр уулуссаны биир полностью асфальтаатыбыт. Чусовской ыннара Антоновка баар скверыгар бу нэһилиэк дьаһалтата биһи улуус бу Улуу Кыайыы фондатыгар киирбититтэн хаччы биэрэммит кинилэр пушка макетын аҕалан туруордулар. Так оннуттан Чусовской аатынан уулуссаны биһиги эмиэ көрөҕүт ити Ньурба куоратыгар эмиэ бу муостаны туораан баран суолун эмиэ быйыл күһүҥҥү лапсаан бүтэриэхтээхпит. Онтон кэккэ үлэлэр бу геройбутугар аналлаах кутун оҥоһулла тураллар. Оҕо үүтүн хаһан биэрэллэрий? Бу сылга январь-февраль эрэ ылан олоробут. Хаһан барыта кэмигэр түһэн буоларый диэн ыйыталлар. Өтөртөн мин санаабар билигин бары билэҕит детскай оҕо үүтүн этэллэр. Оҕо үүтүн да. Оҕо үүтүттэн итиннэ мин санаабар ити оскуолаҕа иһэр үүт этэллэр буолуо да или били молочная кухня молочная кухня этэллэр баһылаах. Мен оттон инни билигин чопчу этэр кыаҕым суох этэ. Бу мин санаабар оттон бу ситуация көннөҕүнэ уонна оттон мин санаабар ити центральный районна балаһыанньа бэриллэр буолуохтаах. Вот ону оттон кинилэргэ таххан ыйыталаһыахпын уонна дополнительная информация биэриэхпит этэ. Ити хака ынахтарын в будущем ылпыхааларга биэриэххитин сөп диэн Да, итиннэ маннык. Айсен Сергеевич хадани туран турар бу государственное казенное учреждениеҕа Александр Ильич иннигэ хадани туруорда. 2022 сылга дылы автономия сылыгар дылы ынах төбөтүн хака боруодатын биир тыһыынча тиэрдээһин улахан хадааччы хэптэ. Итиннэ балаһыйатын быһыытынан биһиги бастатан туран манна көрөн-истэн казеннай тэрилтэ манна төрөөбүт ынахтан биһиги оттон ылпыхаа биэриэн сөп бааһынай хаачыстыбаларга. Бу кини бу ынаҕы ылан боруоданы ылан өссө тэнитэригэр иитэригэр диэн. Сөп. Үтүө киэһэннэн тоҕо киэһээҥҥи развлекательнай тэрилтэлэр үлэлии туралларый диэбиттэр. Так, бастатан туран, развлекательнай бу Айсен Сергеевич кэнники дьаһалыгар хэптэ республика оперативнай штабыгар бу культурно-развлекательнай туохтан үлэлиэ уохтаахтар общепиттар эрэ туспа турар дьиэлээх-уоттаах дьону аһатар бу кафелар, рестораннар үлэлииллэр туспа турар дьиэлээх-уоттаах буолуохтарына культурнай мероприятие буолалларын уох. Мин оннугу өйдөөбөппүн, онно кимнээх үлэлии туралларын бүгүн хаҥа истэбин. Оннук пока көҥүллэнэ илик. Сөп. Бу ыйыппыттар Манчаарыга Ньурба оройуона төһө бэлэмий диэбиттэр. Хомойуох иһин биһиги бу 2005 буолар Манчаарыга конкурска кыттан баран тон биһи туспутугар буолбата. Онно Таатта улууһа бу түмсүүлээх Таатта улууһун дьоно-сэргэтэ конкурска кыайда. Эһиил буолар, Горнайга буолар бу Манчаарыны хайыылары буолуо. Бүгүн мин дьаһал таһаараллары дьаһал биэрдим. Ол курдук билигин уже биһиэхэ бу билигин хайыҥы бириэмэлэргэ спортсменнарга үлэ барда. Бу спорт управлениетын нөҥүө. Билигин була биһи федерация председателлэрин мунньан көрсүөхтээхпин. Тренердары кытта билигин көрсүөхтээхпит бу көрүҥнэргэ. Уонна оттон бүгүн задание биэрдим. Бу спортсменнар, тренердар сбор баралларыгар төһө үп наадаларын, витаминизацияҕа, араас тэрээһин боппуруостарга бу миэхэ спортка, физкультураҕа управление этии киллэриэхтээхтэр. Онон билигин биһиги күүскэ уже дьаһанан киирэн барыахтаах. МТС агро хамнаһа хаһан түһэрий сыл аҥара буолла ылбатахтара Так, дииллэр. МТС агро бу март ыйынан март ыйдааҕы ол аата кулун тутар ыйдаах хамнаһа түстэ. Билигин буоллаҕына бу МТС агроҕа банкротскай процедурата саҕаланна. Итиннэ тон буолуохтаах даҕаны, тоҕо диэтэххэ бу тэрилтэни биһиги отой туох баар бу банкротскай процедураттан нөҥүөлээммит чөлүгэр түһэрэр үлэни саҕалаатыбыт. Итиннэ управляющай, конкурсный управляющай ананна. Ол бу читаттан бу читаҕа баар тэрилтэ уже представители манна ыытаһырытта. Билигин Маланюрба оройуонугар представители анаатылар. Уонна була МТС агро билигин урукку иэстэрин кытта биһиги бу управляющай конкурс управляющай үлэлэстэ. Биһиги тыа хаһаайыстыба министерствота үлэлэһэммит бу тэрилтэ урукку иэстэрин 13, 12, 14, 15 сыллаах иэстэриттэн соһулла сылдьарын кэккэ бу банкротствоҕа баар тэрилтэлэри кытта үлэлэһэн эрэбит, уже мировой соглашение киирэн эрэбит. Уонна билигин бастакы уочаратынан бу конкурснай директор, управляющай дьон хамнаһын төлүөхтээх. Билигин буоллаҕына сорох дьоннорго уведомление бэрилиннэ, сорохторго бу хамнастарын биэрэн уже окончательно расчет оҥорулунна уонна хаалбыт дьон хамнаһын, үлэлии сылдьар дьон хамнаһын бу кулун тутайыттан билигин төлөнүөхтээхтэр. Сөп. Борис Попов буруйа суох буолбутунан сибээстээн администрацияҕа уларыйыы тахсар дуо диэн ыйыталлар. Туох да уларыйыыта тахтыбат. Сөп. Саҥа кутуллубут асфальынан тоҕо большегрузтар сылдьалларый, ким ону көрөрүй диэннэр. Та итиннэ большегрузка дьиҥинэн хэптэннэн куорат дьаһалтата дьаһайыахтаах хапта. Куорат дьаһалтата иннэ дьарыктаныахтаах бу тамнааһынан бу знактары туруорааһын кинилэр полномочиялара. Ону эһэргэ оттон ГИБДД сотрудниктара эмини күс көмө буолуохтаахтар хэптэ. Бу куорат ортотунан улахан ыйааһыннаах техника сылдьа суохтаах. Сөп. Ити развлекательнай тэрилтэлэргэ ыйыппытар Сакура тоҕо үлэлии турар оччоҕуна диэбиттэр. Билбэппин мин Сакура оттон кини киэһэ түөрт күннэри үлэлиэ суохтаах. Кини оттон дьону аһатар кафе быһыытынан бу социальнай дистанцированиены тутуһан уонна помещениетын бүө аҥаарыгар эрэ дьон киллэрэн бу аһатыахтаах эбитэ. Киэһэ түөр развлекательнай суох буолуохтаах. Онон надзорный органа көрүөхтээхтэр. Бу республика оперативно штабын дьаһала. Сөп. Мэрияны кытары биир санааннан үлэлиигит дуо дииллэр. Үлэлээн олоробут. Сөп. Үс аҥаар тыһыынча били төбөҕө көрүллүөхтээх, ол хаһан түһэрий дииллэр. Уже билигин нэһилиэктэртэн биһиэхэ 18 нэһилиэк баар. Итиннэ биһиги примерно 15 миллиону көрөн олоробут. Хас биирдии бу тохсунньу ый бастакы күнүгэр 2020 сылга даннайынан спиһэккэ баар бу ыанар ынахха биэртэлиибит. Онон буолла нэһилиэк баһылыктара специалистар үлэлии олороллор. Заявканы хас биирдии киһини кытта соглашение счеттара түһэ турар. Билигин эмиэ аҥаара түстэ, онуттан барыта түһүөхтээх. Нэһилиэктэринэн бара турар. Онон тыа хаһаайыстыба специалиста бу нэһилиэктэргэ баар уонна нэһилиэк баһатыттан иһи туоһулаһыҥ уонна там оройуон тыа хаһаайыстыбатын департаменыттан. Хаччы түбүгүн эмиэ нэһилиэктэргэ сырыттым, хаччылара холоро бу түнүк нэһилиэгэр тиийбитти. Ол атата уочараттан баран иһэрэ буолуо. Хайдах документ толорон биэрэллэриттэн буолуо. Сөп. Ханна баһаар буола турары Ньурбаҕа баһаар баар дуо туох буруота кэлэрий диэн ыйыталлар. Ньурба Ньурба улууһугар нэһилиэнньэлээх пууҥҥа чугас кутталы суоһуур баһаар суох. Ол гынан баран регистрацияланан уонна туохтан учуоттан уһулунна бу өрүс уҥуор Бонтолоххо утары 60 километрдаах иргэһэттэ. Ойуур баһаара бу онон Ботомой бэтэрээтинэн ол били зона контроля хаалла эһэттэ. Уонна өрүс биһиэхэ мэһэйдээх, ону куттала суох. Уонна атын сиргэ баһаар суох. Ол буруота кэлэр уонна бу Сунтаар диэки улахан баһаар баар, морковка өрүскэ баар, ол тыал оххон кэлиэн сөп. Сөп. Ньурбатааҕы техникумҥа хаһан саҥа директор ананарый диэбиттэр, тоҕо эдэр перспективнай директор анамматый диэн ыйыталлар. Оттон сөпкө этэҕит, ыйытаҕыт. Итиннэ буоллаантан урукку директорбит Николай Николаевич Семенов бу бэйэтин баҕатынан баҕа өттүнэн уоппуска ылбыта уонна от ыйын бастакы ыйтан уонна бу ол уоппуска кэнниттэн бэйэтэ уурайар. Ол иһин буоллаҕына Бу наука орто үөрэх министерствота, бу кинилэр полномочиялара, кинилэр уже конкурс биллэрэ тураллар. Бу конкурска оттон биһиги бэйэбит өттүбүттэн улуус салалтатыттан кандидаттары эмити көрдүү сылдьабыт, сыымайдыы сылдьабыт. Онон республика министерствота таһаарар конкурсата, оннуттан ким баҕалаах кыттар. Бары республика таһаттан да кыттын сөп, республика любой олорор олохтоох кыттыан сөп специалист. Уонна биһи бэйэбит өттүбүттэн билигин кандидатураны кымайдыы сылдьабыт. Сөп. Такой вопрос. По Степана Васильева, почему собираются сносить кладовки, в связи с чем, Гена Николаевич? Оттон итиннэ генеральный план диэн баар туох градостроительнай туох бэрээдэк баар. Манан балаттан Ньурба куоратын дьаһалтата дьарыктанар хэптэ. Ити тутуллуо суохтаах бу көҥүлэ суох тутуллубут кладовкалар буолуохтарын сөп. Онон Ньурба куоратын дьаһалтата итиннэ эппиэттиир, кини иннэн дьарыктанар. Сөп, махтанабыт. Предпринимателлэргэ туох көмө баар диэн ыйыталлар? Предпринимателлэргэ оттон биһиги бу карантиннай миэрэ саҕаланыаҕыттан биһиги элбэх көмөнү оҥордубут. Итиннэ то миэхэ элбэхтэ ыйыталлар предпринимателлэр. Хаамай элбэх бу ороскуоту, ночооту уонна дохуоттара түһээбит предприниматель урбаанньыттар көрүстүлэр. Онон оттон биһиги бу предпринимателлэрбит төһө кыайарбытынан эптэ. Бу парикмахерская, косметология биирдиилээн үлэлиир предпринимателлэргэ. Ону эһэргэ атыы-эргиэн үлэһиттэригэр биһиги аренда платежтарын уонна коммунальнай өҥөлөрүн төлүүр биир ыйдааҕыларын биһиги тугунан төлөөн турабыт, оройуон бюджетыттан ыламмыт эттэ. Ону эһэргэ билигин республиканскай субсидиялар бу урбаанньыттары өйүүр киин нөҥүө элбэх үлэ баран эрэр. Биһиэхэ предпринимателлэрбит бары эйгэҕэ бу транспортнай перевозканы дьарыктанар да, пассажирскай перевозканы дьарыктанар предпринимателлэрбит бу производстволаах тыа хаһаайыстыбата халаатыгар дьарыктанар урбаанньыттар, бу бытовой услугаҕа үлэлэһэр предпринимателлэргэ араас бу таһымнаах республиканскай уонна бэйэбит оройуоммут иһиттэн фонда нөҥүө бу 4 бырыһыаннаах кредити биэриэхпитин сөп. Бу биһиги социальнай значимай, ол аата бу дьоҥҥо хаамай наадалаах өҥөнү оҥорор дьоннорго биһиги бу ороскуоттарын толуйууга возмещение быһыытынан бюджеттан эмиэ биэрээһини, фонда өттүттэн биэрээһини эмиэ көмөлөһө олоробут. Парикмахерскайдарбытыгар, косметологиянан дьарыктана бытовой услуга дьоннорбутугар бу дохуоттары сүтэрбит бириэмэлэригэр ороскуоттарын эмиэ толуйарга эмиэ хаччы ыытан турабыт. Аны буолла биһиги кинилэргэ бу бириэмэҕэ консультативнай көмөнү оҥоробут бу центр нөҥүө. Билиҥҥи бириэмэҕэ, билиҥҥи бу ситуацияҕа кинилэр предпринимательскай хайысхаларын уларытарга уонна атын форматка киирэллэргэ оттон элбэх көмөлөр бараллар. Конечно, барылары табаҕалаах киһиэхэ бу кыах тиийбэт, бюджет тиийбэт, ол гынан баран биһиги туох баар бэйэбит полномочиябытынан республиканскай бу предприниматели өйүүр фонда нөҥүө предпринимательнай министерствоҕа тэҥҥэ үлэлэһэммит биһиги оттон туох сокуонунан көҥүлүнэн чэпчэтиилэри нолуокту биһиги холобура бу бэйэбит оройуон депутаттарынан бу объектарыттан киллэрэр нолуоктарын биһиги оттон полностью босхолоон турабыт. Онон элбэх Ньурба оройуонун дьаһалтатын өттүттэн элбэх көмө бара турар. Онон сорохтор дьэ билбэппит буолуо диэхтэрин эмиэ сөп. Ол гынан баран итиннэ биһиги оттон информация биэриэхпит. Хаста даҕаны биэрэн турабыт. Ханнык категориялаах дьоҥҥо аренда, это арендаларын төлөөһүннэрэ, коммунальнайдарын төлөөһүннэригэр. Но ол гынан билигин да хитэтэ суох. Итиннэ оттон мин хайыыбын предпринимателлэргэ любой былаас органын представителэ эһэттэ. Биһигилэргэ билигин көмөлөһөр эбээһинэстээхпит. Моральнай да буоллун, материальнай да буоллун, консультативнай да өҥөлөрү биһи күүс-көмө буолуохтаахпыт. Сир-уот ылалларыгар, онно бюрократия суох буолуохтаах, административнай барьердар суох буолуохтаахтар. Дьыаланан дьарыктана сатыыр дьоҥҥо биһи күүс-көмө, бу былаас органа буоларбыт быһыытынан бу эмиэ дөкүмүөн толороллоругар, ылалларыгар биһиги күүс-көмө буолуохтаах. Сөп. Хынтырга таас дьиэ бөҕө 2025 сылга диэри тутуллуо диэн баара, ол иһигэр остолобуой оннугар эмиэ диэн баар этэ диэбиттэр. Ото остолобуой иһигэр ити остолобуой общепит бу общество бэйэтин чаана собственноһа хэптэ. Онон итиннэ бу частная собственность сыһыаннаһыылары үскүллэр хэптэ. Ону буллар предпринимателлэр бааллар быһыылаах застройщик итиннэ бу федеральная программа кыттыан баҕарар. тутуу строительнай фирмата баар, ол кини кэпсэтэ сылдьар быһыылаах эбитэ. Бу дьиэни атыылаһан, кинилэртэн ылан баран, иһирин ылан баран, көтүрэн баран, ол оннугар дьиэ тутан баран, бу переселениеҕа бу кыттаары гыналлар. Проект оҥорон, мин билэрбинэн ити. Убайаҥҥа водопровод тоҕо тардыллыбатый диэн ыйыталлар. Оттон Ньурба куоратын дьаһалтата үлэлэһэ буолуохтаах диэннэ. Итиннэ пищекомбинат микрорайонна детскай площадка да, маҕаһыын да суох итини быһаараргыт буоллар диэн көрдөһөллөр. Пищекомбинатка микрорайоҥҥа детскай площадка, маҕаһыын да суох. Итиннэ биһиги бээтин бэйэбит бириэмэтигэр маслозавод таһыгар детскай площадка туруоран турабыт эбит. Ну, кэнники билигин оттон Ньурба куоратын дьаһалтата иннэ ылсыахтаах. Бу кини Ньурба куоратын дьаһалтатын үлэтэ-хамнаһа буолуохтаах. Кинилэр итиннэ маҕаһыын аһарга предпринимателлэри кытта үлэ ыытыахтаахтар. Ол гынан мин санаабар биир эбит предприниматель итиннэ баҕа өттүнэн бу сир биэрдэхтэринэ ити микрорайоҥҥа маҕаһыын суох буолла маҕаһыын тутуохтарын сөп буолла. Кинилэр оттон предпринимателлэргэ билигин ыарахан буолара буолуо хаҥа дьиэни тутаан итиннэ бэйэлэрин үптэрин угааһыннара. Онуттан итиннэ мин Ньургуяна Михайловнаҕа урбаанньыттары өйүүр ыһыктар салайааччылары этиэм ити боппуруоһу эмиэ дьарыктанарыгар. Сөп. Автобус сырыытын элбэх киһи ыйытар, тоҕо бэрээдэктэммэт диэбиттэр, саҥа автобустар хаһан үүрэллэрий уопсайынан билигин ырыы хайдаҕай диэн. Так, ити урбаанньыттары кытта биһиги автобустар паркабыт наһаа улахан охтуун ылла. Бу пандемиянан карантиннай миэрэлэриттэн сылтаан Бу республика оперативнай штаба бу дьаһалынан куорат иһигэр таһыы эмиэ тохтоон турбута эттэ. Ону кэккэ биримэ билиэти көҥүллэнэн тыаларбытыгар сылдьаллар. Ньурба куоратыгар оттон биһиги хадание биэрэн турар полностью ыһырытынарыахтаахпыт диэн урукку маршруттар барыта чөлүгэр түһүөхтээхтэр. Уонна бу хаҥа үс автобус ылан турар биһиги. Ол автобустар кэллилэр, газовай оборудованиелаах. Билигин туох баар документ Эбин регистрациялары манна баран, бу кэлэн нэдиэлэттэн тахаллара буолуо линия уже. Аны бу күһүн, бу кыһыары буолара буолуо. Транспорт министерствотыттан биһиэни кэпсэтэммит биир автобус улууска ылаарыйдым. Онон оттон итиннэ биһиги дьаһал ылыахпыт тоҕо бу баччааҥҥы бэрээктэн ол үс автобус таххалы илигит. Онно оттон наһаа элбэх документация наада, регистрацията, ГЛОНАСС, видеофиксатор туруохтаах. Онон барытын ситэрэн-хоторон ити үс автобус линията тахтыаҕа. Оччоҕо мин санаабар итиннэ туох буолуон сөп. Оттон уже бэрээдэктэнии баар буолуохтаах. Автобуснай бу остановкаларын үлэлиһэхтэрин наада буолуо. Ньурба куоратын дьаһалтата это нормальнай автобуснай туохтар баар буолуохтаахтар. Ньурба куората дьаһалтата ГИБУБД-ны кытта бииргэ үлэлээн хамыйаннан билигин хаҥа маршрут баар буоллаҕына онно да кинилэр былаан оҥороннор бигэргэтиэхтээхтэр. Баханан автобус сырыта баар буолуохтаах, ханна автобуснай остановка баар буолуохтаах. Сөп. Обсерватордар хаһаҥыттан тохтууллар диэн ыйыталлар. Так, обсерватордар билигин олортон биһиги кыһалҕаттан оҕо тэрилтэлэрин интернаттарын ылан турабыт. Ону буоллаҕына билигин буоллаҕына бу оскуолалар интернаттарын билигин уже тохтотобут, хабаттыыбыт, үлэлиэхтэр бу бэйэлэрин туохтарынан специализациянан үлэлиэхтээхтэр. Онон онтон билигин дьэ пока обсерваторга биир обсерватордаахпыт эбит. Ону даҕаны бу колледжпыт общежитиета. Накыын икки ыйа хаһан оннугар түһүөҕэй диэн ыйыталлар. Быһыллы быһа тон мин билэрбинэн биһиги Анатолий Васильевичтыын Платоновтыын кэпсэтиибитигэр уонна Токинал компания салалтата этэринэн быһылы быһа инник перевахтовка икки ыйдааҕыга барыахтара. Билигин оттон мин санаабар инникке өр барара буолуохтар. Өр итинник тугунан моделинэн үлэлииллэр. Сөп эһиги өттүгүтүттэн онка ыарыһахтарга туох көмө баарый диэн ыйыталлар. Так, инньэ оттон биһиги быйыл туох балаһыанньа быһыытынан хаҥа балаһыанньаларынан турабыт материальнай көмөҕө диэн эттэ дивиденд суотуттан. Ол онно отдельно 2 миллион курдук 2 миллион курдук быһыылаах. Мин билэрбинэн хаччы ураһатабыт. Бу онкологическай ыарыылаах дьон эмтэнэ бу диагнозка химиотерапия баралларыгар операция баралларыгар оттон 30 тыһыынча, 40 тыһыынча буолбакка оттон лөкөччө оһоҕос сүүстүү сүүстэн үөһэ. тыһыынча биэрэгигэ диэн хаччы балаһыанньа баар. Оттон билигин пока бу дивиденд 2019 сыллаах иккис полугодиета түспэккэ турар, баар түспүтэ түһүөхтэ, ол кэллэ даҕаны заявлениелар билигин киирэ саталлар, ону так ити барыта хамыыһыйанан көрүллэр, хамыыһыйа быһардаҕына отдельно бу онкобольные диэн баар онтон биэриэхтээх. Сөп. Ньурбачааҥҥар водопроводка кыттыспыппыт, онтубут бүтэн хаалла. Ону ким хонтуруоллууруй диэн ыйыталлар. Так, ити ППМИ диэн проект местной инициативы диэн хэттэ ити үп министерствота иилээн-саҕалаан кини проега, онон оттон хас биирдии поселение нэһилиэк кыттыспыта, республика үрдүнэн 300 тахха поселение баар, ол иһигэр биһиги бу кэккэ сылларга биһиги оройуонун нэһилиэктэрэ дьаһалталарына кыттаннар, нэһилиэнньэни кытта хабан тураннар, нэһилиэнньэни кытта нэһилиэнньэ санаатын истэн, үллэстэн, оннук проекка кыттабыт диэн ити хаччылаллар республикаттан, ол иһэргэ дьаһалта угар ол нэһилиэккиэнэ уонна нэһилиэнньэ кыттыһыахтаах. Ону ити барыта мин билэрбинэн Бачаакын иккис этаба быһыылаах. Ону буолла барытын бэйэҕит дьаһалтаҕыт баһылыгыттан Мария Николаевнаттан Семеновна ыйытыахтааххыт. Сөп. Тыыл бэтэрээннэргэр капремонт харчыта хаһан түһэрий диэн ыйыталлар. Билигин ремонт итиннэ быйылгы сылга биһиги кэккэ 18-19 сылларга сүүрбэлии мөлүйүөн көрөн турбуппут. Быйылгы сылга биһиги 10 мөлүйүөнү көрбүппүт. Ол буола икки траншынан бара турар. Бастакы аҥаара түспүтэ тоҕо диэтэххэ ким ханнык нэһилиэк эрдэттэн үлэлэспит, заявка киллэрэн, подрядчиктар да договордаспыттар уже бастакы аҥаара барбыта хаччылара, иккис аҥаара үлэлэммит дьахтарына түһэриэхтээхтэр. Нэһилиэккит дьаһалталарын кытта үлэлэһиэхтээхтэр. Школьный карточка балаҕан ыйын бастакы күнүттэн салгыы үлэлиэ дуо дииллэр. Конечно, итиннэ вопрос суох буолуохтаах. Ол гынан баран да биһиги оҕолорбут отой обычнай циклларыгар уже полноценно үөрэнэн хаҕалаатахтарына ити биһиги киллэрбит карточка үлэтэ киириэхтээх. Энергетик кварталга аптека пууна баара буоллар диэн суруйаллар. Сөп өйдөөтүм, оттоха мин иһиттим, онто итиннэ буолла биһиэхэ икки аптека баар, 11 диэн чааһынай аптека, уонна оттон биһиги быйыл быйылгы сылга Ньурба былырыҥҥаттан үлэлэһэммит Саха фармация диэн государственнай аптека филиаллара манна биһиэхэ аһылыннылар Ньурбаҕа уонна туох баар аптека суох нэһилиэктэр астардыбыт. Онон бу маннааҕы филиал салайааччытыттан биһиги бэлэһиэхпит эттэ. Поликлиника хаһааҥҥыттан урукку режимигэр төннүөй? Оттон билигин буоллаҕына бу дорога хаста министерствотын бирикээһэ билигин это плановай медосмотр да бара тураллар. Онтон дьэ мин санаабар бу атырдьах ыйын 14 күнүттэн Айсен Сергеевич республиканы үһүс этапка көһөрөр буоллаҕына, ол аты кэккэ хаарчахтары устар буоллаҕына, онно дьэ нормальнай, плановай дьону көрөн хаалыныахтаахтар. Сөп. Стадион оннуттан хамныах курдук дуо дииллэр стадион тутуутун ыйыталлар. Стадион тутууна хамныаҕа. Платнай үөрэххэ киирэр оҕолорго улуус өттүттэн көмө көрүллүө дуо? Пока итиннэ ханнык даҕаны ханнык даҕаны биһиги муниципальнай программабыт суох эттэ. Итиннэ оттон платныйга чахчы үөрэниэн баҕалаах уонна той бу үөрэнэн баран үөрэҕин бүтэрэн баран Ньурба оройуонугар үлэлии кэлэбин уонна бу ханна үлэлии кэлэр эрдэттэн быһаарыммыт оҕо ол тэрилтэтин кытта кэпсэтэн баран манна или управлениены кытта халааны кытта кэпсэттэҕинэ биһигини көрүөхпүтүн сөп бу үөрэтэр чахчы баҕалаах оҕо халтай бу улуус бюджетыттан үбү харчы укпат курдук. Березовкаҕа хаһан уоттардыллыай дииллэр? Березовка уотаттан конечно итиннэ билигин хуут буола турар. Березовка өссө уон сыллаахха итиннэ тутуллуохтаах бириэмэтигэр тутуллубатаҕыттан но итиннэ кыраттан иҥнэн турар эттэ. Мен санаабар иннаттан Ньурба куората улуус көмөтүнэн уонна республика көмөтүнэн биһиги үп-харчы эбии ыллахпыт ити хайыахтаах киириэҕэ. Диэн кыраттан иҥнэн турар. Энергетик тохсус нүмердээх дьиэтэ хаһан харай тутуута былааҥҥа баарый уонна обшивката сэттэ диэн сураһаллар. Энергетик ханныгый? Тохсуһа. Ити энергетик диэбит да. Ити мин санаабар ити дьиэ переселение киирбит буолуохтаах. Переселение киирбэтэх буоллаҕына фонд. Фонд капитального ремонта диэн республиканскай туох баар ити буоллаҕына Ньурба куорат дьаһалтата билиини үлэлэһиэхтээх диэннээбиттэр. Ол ол или капитальный ремоҥҥа фонда киллэриэхтээх нөҥүө или мин билэрбин ити дьиэ туохха киирбит буолуохтаах. Переселение программатыгар ол ата иннэ олорор дьоннор бу хаҥа дьиэҕэ таас дьиэ көһүөхтээхтэр. Ол көһөр буолла итиннэ ремонт барыахтаах. Если ол переселение программата киирбит буоллаҕына. 16-ларыгар диэри саастаах оҕолорго Путин 10 тыһыынчата түһэр дуо диэн ыйыталлар. Бу атырдьах ыйынааҕы төлөбүрэ этэллэр. Итиннэ буоллааттан мин мин билэрбинэн балаҕан ыйа дууһатан турар дии. Бу оҕолордоох 10 тыһыынчаны. Онон кэлиэхтээх, то бириэмэтэ кэлиэхтээх буоллаа. Ол атырдьах ыйынаа түспэккэ турар. Ааха. Салгыы материнскай капитал быйыл төрөөбүттэргэ барыларыгар биэрэллэр дуо, ханнык докумуону ханна туттарабытый диэбиттэр. Ньурбатааҕы материнскай А, капитал. Ньурбатааҕыны Да, ыйыталлар. оттон биһи быйыл биир кэлим ыаллаах муниципальная программа үлэлэттибит. Ол демографическай политикаҕа бу семейнай сыһыаннаһыы өрө тутааһыҥҥа уонна биһиги манна дьон эдэр ыал олохсуйара туһуттан диэммит ити программа оҥорон турабыт. Онно төрдүс уонна кэккэ кэлэр оҕолорго диэн төрөөбүт дьоҥҥо биһиги 100 тыһыынча биэрэбит. Быйылгы сылга барыларыгар бэриллиэхтээх төрөөбүт киһиэхэ биһиэхэ примерно хэтэттэн тахха миллион примерно прогнозпут ууран бюджекка ууран олоробут. Ити барыта хантан ханна пропискалаахтарыттан ол атын нэһилиэктэр буолан нэһилиэк дьаһалталара сөптөөх докумуону барыта биһиэхэ киллэриэхтээхтэр. Манна хамыыһыйанан көрөн харчы түһэриэхтээх. Биһиги примерно мин билэрбинэн 15 сылга түһэрдиир быһыылаах. Алроса зданиета туох буоларый атыылыыллар да эбэтэр арендаҕа биэрэллэр дуу диэн ыйыталлар. Ити буоллаҕына билигин биһиги оттон Алроса компания кытта эрдэ былырыын эппиттэр диэбит. Бу дьиэ дьылҕатын быһааралларыгар ити дьиэни ханна көрдө барбаттар. Онтон билигин биһиги консультация бара турар. Республика алтатын кытта, Алроса компания кытта. Билигин буоллаҕына оҕонньор биһиги арендаҕа киллэрэммит ити музыкальнай школа дополнительно тоҕус кылааһын киллэрэн олоробут. Оттон бүгүн эмиэтинэ биһиги үбүлэһиэхтээхпит. Бу манна бэйэбит унитарнай тэрилтэлэрбитин киллэрэбит да хайыыбыт диэн. Итиннэ билигин кэпсэтии барар курдук. Чааһынай дьиэлээхтэр переселениеҕа тоҕо хапсыбаттарый диэн ыйыталлар. Оттон ити федеральнай программа условията оннук эттэ. Ол иһин ити элбэх квартиралаах эрэ дьиэлэргэ олорор дьоннор иннэ хапсаллар. Түөртэн элбэх квартиралаах бу дьиэ баар буоллаҕына. Ол иһин биһиги ити аналог бу федеральнай программа тыаҕа олорор, чааһынан дьиэҕэ олорор дьоннор куһаҕан туруктаах дьиэлэрин чөлүгэр түһэрэн ити мин санаабар Россия биһиэхэ оҕотох баар буолар. Ону ити кыра да буоллар биһиги билим билэ сылаайы көрөбүт, быйылгы сылга 10 миллион көрбүппүт дии. Онно буола бастатан туран бары хаарбах дьиэни сразу биһи биир кыһылынан чөлүгэр түһэрэ кыахпыт суох. Ол иһин балаана ити икки категориянан турабыт. Тыыл бэтэрээннэрин уонна бастакы группалаах инбэлииттэри. Онтон бүтэрдэхпит иккис группалаахтарга барыахпыт. Бу Һэдиэ оҕолоро диэн баар категория баар. Оннук аа-дьуо итини баран иһиэхпитин наада. Убайаан, дальний Убайаан асфальланар дуо диэбиттэр. Асфальланар. Те быйылгы сылга мен элбэхтик таҕыстым. Ити уонна специалистарым үс сыл иһигэр Ньурба куоратын биһэр баабы асфальлатым диэбит. 16 сылга, 19 сылга уонна сүүрбэ сылга. Быйылгы сылга Тебекорина Христофорова Максимова, бу ким Октябрьскай уулуссалар, Антоновка центральная уулуссатын уонна билигин Тенюрбиканы туоруур мостовой переход иннэ Трубная муоста түһэр, иннэ асфальт буолар, иннэ үчүгэй муоста конструкцията баар буолар уонна быйылгы сылга ити пожарнай депоҕа дылы асфальтыы тубайаҥҥа эһиилги сылга ол пожарнай депоттан полностью объездной асфальтаныаҕа уонна эһиил Манчаары уулуссата асфальтанар ити Убайааҥҥа. Ону иһэргэ бу аэропорка киирэр уулуссаттан Николай Петрович Кудряшов аатынан уулуссаттан ити Бөгдьөөлөннөн баран ыннара объезднойга тиийэр тахха асфальтыахтаах. Онон магистраллар барыта асфальтаныахтаах. Во время пандемии ИП проезд төлүөхтээх этэ дуо диэн ыйыталлар. Истэппин. Пандемия кэмигэр ИП-лар проезд төлүөхтээхтэр этэ дуо диэн. Ону буоллаҕына маннык трудовой договорынан суруллубут буоллаҕына, эптэ социальнай туох баар бу выплаталары кытта төлүүбүн диир. индивидуальный предприниматель ылбыт буоллаҕына, то скорее всего индивидуальный предприниматель бу гражданско-правовой характердаах договор түһэрсэр буолуохтаах. Биһиги бюджет эйгэтигэр уонна акционернай обществолар дьону трудовой договор ылбыт буоллахтарына, кинэ социальный выплата ол иһэ проездной төлүөхтээхтэр этэ. Онон хайдах көрүҥүнэн кинилэр договордаспыттарын мин билбэккэ олорбутум. Ньурбачаанныыр суолга Габышева уулуссаҕа центральное отопление хаһан киирэрий дииллэр. Ньурбачаанныга Габышева. Итиннэ оттон ити диэки ГУП ЖКХ котельнайдара бааллар. Это баар, иннэ улахан, если эти улахан кыамталаах. Но билигин буоллаҕына ГУП ЖКХ финансовай состояниеларыттан уонна кинилэргэ политика баар. Мораторий пока биэрэн тураллар, частный сектора, чааһынай киһини пока холбооботтор. Ол иһин оттон электроотопление буолуон сөп, бии көрүҥүнэн эптэ. Дорооболоруҥ, тоҕо Ньурба техникума престижная уһуоҕуй, ону бүтэрбит дьону үлэҕэ ылыы хайдаҕый? Заочно куорат иһинээҕи техникуму диэн этэллэр. Колледжы да. Колледжы этэллэр ааһа, маннааҕы колледжы. Ону бүтэрдэхтэринэ үлэҕэ киирэллэрэ хайдаҕый диэн. Итиннэ мин ол бу колледж таһымын этэр Хаддар этэттэ туттунабын эттэ. Ити буоллаҕына профессиональнай бу орто анал үөрэх кыһата министерство бу республиканскай үөрэх кыһата буолар. Но, конечно, итиннэ мен санаабар бу итини бүтэрбит оҕолору үлэҕэ ылыы бырыһыана кыра. Ол иһин итиннэ оройуон өттүттэн эмиэ биһи болҕомто уураһатыыбыт. Итиннэ преподавательскай составка даҕаны, халалтаҕа даҕаны, материальнай базаҕа даҕаны бу практическай занятие ыытар помещениелара элбэх вопрос баар. Онон оттон пока итиннэ оттон министерствоҕа даҕаны билигин улахан хамсааһыннар уларыйыла таххан эрэллэр быһыылаах. Онтон билигин СПОларга, среднепрофессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ күүстээх болҕомто ууруллан эрэр. Тоҕо диэтэххэ, бу пандемия бириэмэтигэр ОГЭ туттарбат ОГЭ-та суох биһи оҕолорбут хата бары ассистат ыллылар, кинилэргэ кыах бэрилиннэ. Бу орто анал профессиональнай үөрэххэ киирэллэригэр өттө. Уонна буоллаҕына бу биһиги эгиэни туттарар оҕолорбутугар эмиэ выбор биэрилиннэ. Эгиэни обязательно тугу туттарбаккалар эрэ ассистат ылан баран үөрэххэ киирэллэр эмиэ кыах бэрилиннэ. Онон мин санаабар билигин бу орто анал профессиональнай үөрэхтээһин таһыма үрдүрэ буолуо. Ону ону, конечно, таһым үрдүүрүгэр бастатан туран кадрдар. Элбэх сырыылаах Лесной уулусса асфальланыа дуо, бодобуостар баай ууга барааччыларга диэн ыйыталлар уонна Сэбиэскэй уулусса хаһан оҥоһуллуой диэн эмиэ ыйыталлар. Лесной уулуссаны уонна Сэбиэскэй уулусса хаһан асфальланыай дииллэр. Тото бастатан туран ити биһиги бэйэбит бириэмэбитигэр 15-16 сыллаахха бу Сэбиэскэй уулуссаны почти икки биэрэстэ курдук усталаах уулуссаны барытын проектаан турабыт. Хэптэ. Туох бар документацията Ньурба куоратыгар бар, онуттан ИСУ бу дорожнай отдела Кучара Василий Алексеевич бу миэрэлэртэ үлэлэһэн хайаан Ньурба куората бу кимиэхэ трасса министерствотыгар дөкүмэн киллэрэн тураллар этэ. Бу суммата элбэх, онно билими сестра үлэлиэхтэрин наада. Уонна то лесной уулуссаны, конечно, элбэх ыарыылаах. Леснойга оттон мин санаабар итиннэ куорат дьаһалтата үлэлэһиэн наада. Билигин пока биһиги кыра уулуссалары асфальтыттан улуус салалтата пока туттунар, биһи бастатан туран магистральнай тыын бу хуол тымырдарын асфальтыахтаахпыт ити пүппү курдук магистральнай уулуссалар ол кэнниттэн кыра уулуссаларга оттон куорат дьаһалтата үлэлэһин наада. Летний водопровод уута тоҕо суоҕуй? Дьаһалта, мэрия, ЖКХ договордара суохта диэн өйдүүбүт диэбиттэр. Оттон куорат мэрия куорат дьаһалтата үлэлэһиэхтээх этэ. Биһиги итиннэ Хас төрүттээх үлэ баран турар, 15-16 сыллардаах оччотооҕу мин куорат баһылыгын үлэлиирбэр улуус салалтата 300 тыһыынча биэрэн турар этэ, биһиги куорат өттүттэн уган турабыт. Итиннэ мин санаабар сирин, сирин быһаарыыта боппуруостара буолуо уонна итиннэ обслуживание ылааһын ГУП ЖКХ туоҕа буолуо. Онон мин иннэ бу олох-дьаһах хаачыстыбатын боппуруостарыгар баһылык солбуйааччытынан Алексей Андреевичка. Андреевка хадани биэриэм, ити боппуруоһуттан хонтуруолластым. Урукку ипподром миэстэтигэр туох тутулларый диэн? Урукку рекреационная зона пока туохта тутуллубат, ити Ньурба куоратын сирэ эптин. Сөп медколледж филиалыгар быйыл оҕолор киирдилэр дуо диэн ыйыталлар. Билигин оттон заявочная компания бара турар буолла дии. Вот билигин буоллаҕына миэхэ информация пока суох. Бу эмиэ МТС Агро Антоновка нэһилиэнньэтигэр хоппуос кэннэ хаалбыт тэрилтэ үлэһиттэрэ хамнастарын туоһулаһаллар. Манна эппиэт баар этэ. Эфир инники чааһын көрүөххүтүн сөп. От былаана туолан иһэр дуо диэн ыйытар. Онно сыллааҕы буламмыт, быйыл улус кинэ биэһин бырыһыны толорон олоробут. Бу кэнники бириэмэҕэ дьэ чээһи элбээтэ, урулуоннааһын элбээтэ. Хойукка дылы бу чордун эрэ бырыһыан этэ, онтон бу 12 бырыһыан бу аҕыйахха хонукка хайаатта тоҕо диэтэххэ үчүгэй күннэ турдулар. Мин бэҕэһээ оттон хатыы мал элбэх, дьон-сэргэ дьэ күүскэ турунна сылдьар. Баттаһа билигин оттон мин санаабар күүскэ үллэхпит диһанныыбын уонна былааммытын туруохпутун сөп. Билигин хаама үчүгэй көрдөрүүлээх оттон Акана нэһилиэгэ баран иһэр 92 бырыһыан. Онуттан мин санаабын билэрбинэн ити специалистар дааннайдарын тардан биэрэллэр быһыылаах. Ол иһин. Бүгүҥҥү күн туругунан биэһин икки бырыһыан. Дьон-сэргэ этэринэн уонна бэйэбит көрөрбүтүнэн от маска эрэ үүммэтэх эбит. Билигин сөптөөхтүк, тэриллээхтик дьаһанар киһи элбэх утулуон сөп. Иннэ ордуктаах буолуохтарыттан билигин истэбит Чурапчы, Амма улуустара улахан кураан дьыл буолла. Биһиги ыаллыы сытар улууспут Сунтаар хэттуон быһыана ходуһалар ууга бараата. Бүлүү улууһугар ыарахан балаһыанньа үөскээтэ, онуоттан мин санаабар бу 15 кэнниттэн көҥүл хотуур биллэриллиэ. Ол аата бу хаалбыт сирдэрэ ким баар киирэн оттуохтаах. Уонна оттон билигин тыа хаһаайыстыбатын департамена уже министерство үлэлэһэ сылдьар. Чахчы хаччы көрүллэр дуу, суох дуу уонна ханнык улууска биһиги дуобардаһыттахпытына эрэ биһиги былаан ылыныахпыт. Мин оттон кэлэр нэдиэлэти тыа хаһаайыстыбатын министрин көстөбө эмиэ ити боппуруоска үлэлэһиэхпит. Билигин бу эфирбит түмүктэнэрэ аҕыйах мүнүүтэ хаалла, ол иһин блиц ыйытыы курдук түргэнник эппиэттээһин барыаҕа. Инбэлиит оҕолоох ыаллар дьиэҕэ уочаракка туруохтарын сөп дуо диэбиттэр. Итиннэ дьиэ уочаратыгар турааһыҥҥа куорат дьаһалтатынан баар, икки испииһэк баар, инбэлиит инбэлииттэр диэн бар уонна уопсай уочарат диэн бар. Инбэлиит оҕолоох ыаллар мин билэрбинэн бу социальнай көмүскэллээх управление нөҥүө министерственный уочарка тураллар. Сөп. Степан Васильева артыыстар дьиэлэрэ хаһан переселениеҕа барарый? Ити куорат дьаһалтатыгар или строительное управление үлэһиттэр ыйытыаххытын наада. Ити дьиэ мин билэрбинэн киирбитэ. Ону хыла бу хаһа сүүрбэ биир, сүүрбэкки сылга онно испииһэккэ баар буолта. Ити адреснай эттэ. Ыраах Убайааҥҥа, Дальний Убайааҥҥа тоҕо водопровод киирбэтий, өрүс үрдүгэр олоробут да кыаллыбат. Ити хайыҥы хайыҥы уу ситимин мин ити Ньурба куоратын дьаһалтата дьарыктана сылдьар буолуохтаах этэ. Быйыл мин билэр ити Бартыһаан түөлбэтэ киллэрэн тураллар ити кимиэхэ Бартыһаанскай түөлбэҕэ. Оттон Убайааҥҥа диэппиппит курдук водопроводнай хитим таххары онтон холбонуохтаах диэн эрдэ былааҥҥа баар этин оттон Ньурба куоратын дьаһалтаттан ыйыттым. Пионерская уулусса асфальланар дуо? Пока былааҥҥа суох, улуус дьаһалтатын былааныгар. Борис Попов туһунан туох санаалааҕый диэбиттэр. Мин тобасатан туран бу бастакы инстанция суута Борис Николаевич Попов бу оправдательный приговор таһаарда. Ол гынан баран мин итиннэ суут ботахпыт. Онон итиннэ дөссө туох кассационнай жалоба барара буолуо прокуратура өттүттэн оттон көрөн-истэн билэн иһэбит. Христофора Максимова освещение баар буолар дуо? Ньурба куоратын дьаһалтата былааныгар баар буолуохтаах. Хатыы нэһилиэгэ хаһан электроотоплениеҕа холбонуохпутуй? Итиннэ то биһи бастатан туран аҕуһунча бырыһыан Ньурба улууһун дьон сэргэтэ электроотопление холбонон турар. Итиннэ буоллаҕына Хатыыга мощность мощностьта тиийбэтэ буолуо линиябыт уот ситимэ линията мөттөҕүттэн туругуттан 100% хабар кыах суох. Но итиннэ биһиги оттон былаанныы сылдьабыт. Билиҥҥи хаҥа технологиялар ол курдук жиженный гааһынан, ну, баҕас гааһынан оттукка. көрөһөн модульнай котельный боппуруостар үөрэтэ сылдьабыт. Социальнай наймҥа турар дьиэлэри ким өрөмүөннүөхтээҕий? Социальнай ити социальнай наймҥа диэн ол аата бу жилой жил площадьтар маневреннай дьиэлэр уонна социальнай ол Ньурба куоратын дьаһалтата полномочията. Өрүс уутун хаачыстыбата хайдаҕый? Бу хаскы анализа түмүктэринэн улахан отклонениета суох. Ньурба суола Саха сирин суолуттан хаамый куһаҕан диэбиттэр. Хаһан суолга болҕомто ууруллар буолуой, особенно трассаҕа? Ньурба суола Саха сирин суолуттан хаамай өссө үчүгэй көнө биһиги уруккаттан үлэһит, профессионал Бүлүү автодор, Билиник Бүлүү автодор содержайдан турар уонна федеральный суол. Атын оройуоннартан өссө хаамай үчүгэй суоллаах биһиэнэ эһэттэ. Бу ханнык ыалдьыппыт билигин була ремонна бара тураллар. Биһиэхэ икки сыллаах улахан үлэ асфальтированный хаалына федеральная программанна 2 миллиарда. Ол иһин ити быстах бириэмээнниктэ билигин үлэ бара турар. Ол иһин мөттөхоос буолуо. Уулуссаларбыт объездной холобура Манчаары быыла киһини тыыннарбат, тоҕо уу ыспаттарый диэбиттэр. Эппэтээҕит итиннэ оттон хайыҥа өттүгэр бу кураан бириэмэтигэр Ньурба куоратын бу городской хаһаайыстыбатын халайар эксплуатациялар сулууспа баар. Итиннэ поливочнай массыына баар этэ, кинилэр оттон хата нэдиэлэ билдиккэ кутуохтаахтар. Уонна оттон Манчаарылар тулуйуҥ, эһиил Манчаары уулуссаны асфальт буолла быыл суох буолла. Күндээдэ аннынан паром хаһан сааһылыылларый? Биһиги итиннэ мин ааспыт нэдиэлэ атахха сырыттым. Биһиэхэ итиннэ үс предприниматель үлэлии сылдьар, икки предприниматель уонна биир ити Күндээдэ агрофирма тэрилтэтэ. Итиннэ оттон мин санаабынан билигин пока дьону кэтэһиннэрбэккэ үчүгэйдик сылдьаллар. Ол гынан баран итиннэ причаллары боппуруостаахтар. Ол иһин баллаҕына кэлэр нэдиэлэҕэ барыларын мунньан дөссө төгүл причал хас биирдии бу дьону таһар паромнай припроводитель тэрилтэ причаллаах буолуохтаах, ол причалын боппуруоһун быһаарыахтаахпыт. Билигин пока дьону кэтэһиннэрбэккэлэр, мин санаабынан сөптөөхтүк үлэлиир дьаллар. Но ол причалларыгар улахан боппуруостар бааллар. Урукку земельнай министрэ диэбиттэр Евгения Славы сквергэ хаччы биэрэр диэн баар ити хаһан эрэ диэн. Ол оттон үлэлэһиэхтээх, биэриэхтээх Евгения Васильевна Григорьева, кини оттон баай-дуол уон иһиригитэ сыһынна миссиясы министр этэ, биһиги биир дойдулаахпыт. Кини уонна оттон мин билэрбинэн бу биир кэлим строительнай бу заказчик тэрилтэтин салайааччыта Кускуну Петр Ивановичтаах кыттыһа хайыахтаахтар этэ. Онон кинилэр кинилэр көмөлөһүөхтээхтэр, онто биһиги үлэлэһиэхпит. Дьиикимдэҕэ диэри суол хаһан оҥоһуллуой диэн ыйыталлар. Туох диэний? Дьиикимдэҕэ диэри суол оҥоһуллуо дуо диэн. Так, быйылгы сылга биһиги бу ИСУ күүскэ үлэлэһэн Чөрдү таттахха мөлүйүөннээх федеральнай үбү ылан олоробут Ньурба Хүлэ диэн уһуолга. Итиннэ 5 километр курдук, 4 километр курдук билигин төрдүс категорияҕа песчано-гравийнай кутуулаах хуол оҥоһулла сылдьар. Бу балаҕан ыйы күннэрэ бүтүөхтээх. Онтон дьэ Хүлэ Дьиикимдаа биһиги проегын уже оҥотторон бүппүппүт экспертизалар. Ол тугу биһиги бу федеральнай үпкэ трасса миссионнук биэрэн турабыт. Онуттан конкурс биллиэхтээх, ол биһиги республикаттан биэрэн турабыт. Ону кэтэһэбит, этэҥҥэ буола тэһииргэ сылга киириэн сөп, но хумматан аһаллахан 200 миллионнаах. А так докумена барыта биэрэн турабыт. Дорооболоруҥ, Алексей Михайлович, Чусовского асфальланар дуо баар дуо диэн ыйыталлар. Баар это вот эппитим. Парк Победы танката хаһан кэлэрий диэн. Так, итиннэ оттон боппуруостар үөскээтилэр. Биһиги Айсен Сергеевич Ил Дархаммыт илии баттааһыннах биһиги ходатайство ыытан турабыт. Бу оборона министригэр ким Шойгуга Сергей Курдуевич ыытан турабыт. Онуоттан бу кэнники бириэмэҕэ итинник танкалары бэриллибэт эппин аккаас кэлэн турар. Но биһиги буолла билигин да үлэлэһэ олоробут. Бу Благовещеская баар ремонтный заводу кытта үлэлэһэ олоробут. Бу ыытар тэрээһиннэрбит холобура Улуу Кыайыыга аналлаах балаҕан үһүс күнүгэр онно олус биирдээх ол да буолла быһыл бүтэһигэр дылы или кэлэр сыл саҕаланыытыгар биһиги иннэ. тааканы туруоруохпут. Туох баар постамена бата оҥоһулун бүтэн турар. Суол үлэтэ кэнники кэмҥэ үчүгэйдик барар диэн бу көрөөччүлэрбит суруйаллар. Итиэннэ Калинина уулуссаны тоҕо хаһан даҕаны оҥорботторуй диэн ыйыталлар. Анньыбаттар даҕаны Итиннэ оттон Ньурба куората эппитин курдук служба эксплуатации городских хозяйств диэн баар. Киниэхэ грейдердаах буолуохтаах. Уонна куорат иһин бу грейдированиены уолу көннөрөөрүн ол тэрилтэнэн барыахтаах. Онон куорат салалтатыгар эһиги ирдэһиҥ. Уһуйааннар оҕо саада хаһан аһылларый диэн? Оттон мин баарын этэн турабын. Бу балаҕан ыйын бастакы күнүттэн үлэлиэхтээхтэр диэн былааҥҥа баар, но ситуация хайдах буоларыттан уонна үлэлиир буоллахтар группаҕа 15 оҕону эрэ ыһырытынары курдук оттон бу министерство пока быһаарыта баар. Ону биһи пока кэтэһэбит. Республика Ил Дарханаттан дьаһалатах бу 14 сыалагыттан хаһас этапка таххарбыт биллиэхтээх оччоҕуна дьэ онно биһиэхэ барытын биллэриэхпит. Сөп уонна бу биэриибит бүтэһигэр аныгыскы эфиргэ мэриялары кытары тахсыахха курдук көрөбүт диэн суруйбуттар. То мэриялар бэйэлэрэ туспа таххыахтаахтар, кинилэр бэйэлэрин нэһилиэнньэҕэ таххыахтаах быһааран биэриэхтээхтэр. Сөп, Алексей Михайлович, оннуттан бу бириэмэҕэ бу биһигини эмиэ олус элбэх киһи көрдө, кэнники даҕаны көрүө даҕаны көрүөхтэрэ даҕаны, ону то бэйэҥ түмүк санааҕын истэбит. Күндү биир дойдулаахтарым, маннык нэһилиэнньэни кытта көрсөр уонна кэпсэтэр формат бу биһиэхэ даҕаны эһиэхэ да үчүгэй, табыгастаах. Тоҕо диэтэххэ бу билиҥҥи интернет-трансляциянан уонна быһа эфирынан дьону кытта түргэнник оперативнайдык дьон санаатын, туруорса туруорсутун биһиги оттон маннык хайыыбыт үчүгэй, манна буолла түргэнник дьаһал ыларбытыгар. Уонна оттон баҕарыам этэ дьоммор-сэргэбэр бу ыарыыттан харыстаныҥ эттэ. Эһиги наадыйбатаххытына, бэҕит наадыйбатаххытына ким да эһиги наадыйа суох доруобуйаҕытыгар. Ол иһин хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйатын бэйэтин көрүнүөхтээх. Оҕотун туһугар, сиэнин туһугар, ийэтин, аҕатын, эбэтин, эһэтин туһугар, тапталлаах кэргэнин туһугар. Эһиги бэҕэтин харыстаныҥ эттэ. Биһиги туох баар бу хааччахтыыр миэрэни ылабыт эһиги тускутугар диигинэ. Ону сорохтор өйдөөбөттөр. Аны чэпчэтии буоллаҕына тоҕо саппаккыт дииллэр. Онон бастатан туран биһиги Роспотребнадзор инструкциятынан, методологиятынан, бу специалистар быһаарыыларынан көрөбүт уонна балаһыанньаны көрө сатыыбыт. Бу ыарыы өссө күүскэ манна тарҕамматыгар диэн. Үсүһүнэн буоллааттан баҕарыам этэ дьоммор сэргэбэт.